kindi kiegasi anererie abantu bakogenda gusaraundi enyomba y'omonto botuko mpio tumaete abantu bakogenda gusaraundi enyomba y'omonto botuko abo nabarogi abo nabaibi egekogera onye matiangi obwate amagoso ebakomosamoni ande kotini onye obwate amagoso naende magoso kiaratware ase eng'encho nakora egasi engiya egasi ya security rika bakobanga abantu baria sababu bang'aire goita abantu korwa Mombasa nokoenda korwania omonto botuko ekorekana omocheso nore bataete komoita ntagete kwa kindi wiki ibere wiki ibere atoerese ntarachaka kobanga maandamano kisi kera rituko amatuko 7 onye taribo arisaini kurwa egasi yaye omocheso oria abwate atagete goita matiani botuko batigo omocheso kabisa matiani no omonto okora egasi engiya abaendete ko bagwatedi esa gwati tario kwenda kumuburukani botuko ne family yaye bakomubura abasigari egasi akore kurubura akore gocha gocha magaso tanya koba guseba baro chinga ngocha ko bori president na ataka 2027 ya bori o president ta ko bori ntokomo kwase kure yare na krete Ruto 2027 ngora turi kumwakira nyo ko ngakuru ni mugusi ngokarinda abagusi mbaba ko mwakira ege kogera barora kare bangere ko gwani mugusi botuko bawe tabasara undioro bata akora kane bata ko moita